Ekdin Nangpa Konyak laga life te ami biya kam kuri thakise, ami biya kam kuri thakise, ami biya kam kuri thakise, aro itu nakuribo. Ekbar moi promise kurisu. Ami kitab biya puri thakise, ami kitab biya puri thakise, ami kitab biya puri thakise, aro itu napuribo. Jisu laga samne te bishi bar promise wada kura bi bhal nai de. Jisu laga samne te bishi manu para agreement kure. Hoile bi agreement kura nisina Jisu khushi hobole kam nokuri to. Promise to Bible touch, Bible touch koi, Christian laga promise ase to. Forefather time te kiba kibi galti hoise koile rakh khabo lage. Rakh matlab jui laga powder to. Promises itu thakise forefathers, he thunder. Moi apuni laga bacha ke moi matha loa nai. O kosam koi ase. Apuni ki khabi koile bi moi khabo. Rakh khai do. Promise. Itu bhal nai. Itu old kahani ase. Itiya Christians ahi kena 100 years celebrate hoi jaise. Hoile bi aji bishi manu laga life te koi, kiba kibi ekta mistake hoise koile Bible touch koi. Isor laga age te moi promise kuri ase koi. Jisu itu likhia nai. Hoile bi Baba Baiku te koa to, kon pra hi hosa Jisu laga morom tu janibo, tai laga agreement to lahi, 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 aste, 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 aste pra tai laga biswas to dangor hoi jabo. Bishi manu khan pra moi apuni laga kam kuribo to wada kuri. Bishi manu khan pra moi apuni laga kheti jabo koi kena to promise to kuri. Hoile bi Jisu laga bhabona pungcha nai, Naga khan karne specially. Aru yate live telecast sa manu khan bi bahut ase. Kali rati bi ami ke personally WhatsApp te bi bishi manu comments kurise. Ekta manu charta prayer house te kam kura to right ase na nai? Ami ke text kuri kena ase. Ekta maiki charta ministry te Isor kam kura to thik ase na nai? Apuni koi dibi na? Ami ke question kuri kena ase. Itu khan logote koi, bahadur, bahadur. Nijor kheti nokuri kena, manu kheti te dauri aha. Nijor ghor osor te bhuk pias lagia manu ke nadikhi kena opor te uri thaka khan. Nijor laga chuka te stroke, paralyze hua bimar ke nasai kena belek manu khan ke onja bahadur kua itu khan ase. But God says, kon manu pra moi laga kam kuri, tai itu chukri, itu chukra, itu papa, ama, duita kheti te jabole naparibo. Ekta manu pra duita kheti te jabole naparibo koa matlab. Etia na, ami Miracle Healing Prayer Ministry team hoi kena 10 years complete hoise. Moi logote theology napurile bi, moi manu nishina degree nathakile bi, bishi manu pra moi ke pastors kuribole appointment kurise no. Bishi manu pra moi ke apuni to na, out of station, out of Nagaland te, manu laga state te, gaon dori te, apuni ke freedom, apuni ke Naga khan karne, nohile ba moi khan laga associations, nohile moi khan laga church pra, moi ke apuni ke salary dibo, maiki bacha moi khan sai sabo, apuni ke tangka dibo, ghor dibo, gari dibo, paisa dibo, kisam dibo, apuni Isor kam kuribi. Moi laga life te opportunity bishi paise. Still, itia tak. Hoile bi, moi Jisu ke promise korise. Jisu, apuni moi laga life te paralyze pra apuni healing dise. Healing kuri kena aha time te Naga khan sob pra moi ke biswas nokura hoise. Tenole moi nijor biswas dangor hobole karne ami nijor hi miracle healing prayer ministry to moi tate mon dise. Jisu naha tak moi laga ministry itu di thakim. Jisu pra moi laga saas wapas naloa tak moi itu laga mission te khara hobo. Itu khan ki koi to? Guti thuria laga ghas. Guti thuria laga kheti. Hoile bi aji Naga khan ke sai kena chaile. Even moi laga theme di bi ase itu. Tai khan bi live telecast sai ase, ami laga team khan bi. Moi yate kiman jon ahi kena ase, moi tai khan ke koi. Isor kam koile tu kele na jabo, sob ke jabi, hoile bi apuni laga root tu ekta jaga te ase de. Apuni laga mon dia laga ekta thaki. Iphale bi dikhi, iphale bi dikhi, iphale bi dikhi, iphale bi dikhi. Tenole apuni Jisu laga register te kontu kheti te kurise likhibo. Ketia bi eneka nokuribi na. Apuni ekta prayer center te apuni prayer warrior ase na, itu prayer center te he chop chak thaki kena mon di kena kam kuribi. Apuni kuntu jaga te thakibo, itu apuni pua laga prayer center laga naam para east, west, north, south, foreign, America tak jai kena Isor kam kuribi. Itu bhal vision ase. Apuni Sangtam Church laga bacha ase. Sangtam Church laga designation loi kena apuni Delhi, Mumbai, foreign, America ta Isor kotha kobi. Sangtam khan bi blessing, Naga khan bi blessing, church khan bi blessing. Hoile bi taki na thaki kena khara kura khan bishi ase. Hawa tufan laga bacha khan. Itu karne taki thakibo lage, mission thakibo lage. Aro apuni laga church member kon ase, tai khan ke close thakibi. Aro apuni kontu church te jai ase, tate offering ten tithes thik dibi. Apuni kontu ministry te thaki ase, tate strong biswas connection thakibi. Jehovah manu khan, etu question hudibi koi ase. Apuni koi dibi koa karne moi etu koi dia ase. Question hudia manu khan, ekta manu para duita kheti kuribo naparibo. Aji moi Bible laga kotha loi kena clarify kuri ase. Apuni kuntu prayer center te bohi ase, tate mon di kena kam kuri kena jabi, Isor naha tak. Apuni kuntu ministry te kam kuri ase, apuni Isor laga icha ase koile tate bohi kena kam kuribi. Apuni kuntu church member ase, confuse nakai kena kote member ase, tate bhal Isor kam kuribi. Ke, apuni thik thakile, pani bithor te lukai jaile bi bisari kena aibo. Apuni thik thakile, ghas opor te jai jaile bi, ini apuni laga hajira lage koi kena, siri banai kena, apuni ke mati bole ahibo ho. Hey, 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 itu pra na popular nohoi. Besi, tate Isor kam korile eku nohoi. Tate bhal kotha koile eku nohoi, itu karne media khulise. Hoile bi unnecessary, misa misi, manu mon bikhai dibole, manu ke hurt kuribole, demand demand nahalibi koa. Isor kotha halibi. Moi ke Jisu, moi ke miracle kurise halibi. Oh, moi ke rasta napai. Isor, Isu, moi ke rasta khulibi. Halibi na. Prarthana kura halibi. Misa misi laga time nifelabi. Apuni to aji hai pai koi kena hali dibo pare. Hoile bi apunar logote anguli point kura bishi ase to. Prophesy, Isor kam kura manu khan sob to eki nohoi. Etu anguli sabi, etu panchta anguli to eki nohoi to. Moi sob ke koi thake, etu moi kele koi ase. Aji prayer home te kam kura amar kokai khan, papa khan, bhoni khan, bishi yate prayer work khan ahi kena ase, moi etu pra koi ase. Suali duita, lora ekta, tai khan tinjon, moi logote revival ekta te log korise. Chokra tu iman kandi ase, bishi likha pura manu. Hoile bi, tai ki karne kandi ase najane. To, bhoni duijon, tai jon laga parents ase pra. Bhoni ki hoise, apuna kokai? Moi laga kokai to jadu monta kurise. Eneka koi ase, etu koi kena, etu huni kena kandi ase. Koise, kon pra koise? Prarthana kura manu khan pra moi laga dada ke to poison khilai kena ase koise. Etu manu laga number ase na nai? Ase. Kote thake? Jaga koise. Phone kuribi to? Phone kurise. Ama, apunar etu bacha ke prarthana kura time te poison khilaise koi kena janise? Hoi. Tenole jani kena kile ulai dia nai? Don't trust. Aro aji bi yate kunba prophesy etu laga addict thakile, etu pra ulai jabi de, deliverance hoi jabi. Etu Jisu laga boycott ekta bi nai. Moi koise, Jisu laga kotha te, Genesis to Revelation te poison khilaise. Prarthana kura pra poison khilaise, hoi, khilai kena thakibo pare. Hoile bi, apuni hosa prophesy manu ase koile, apuni hosa Jisu laga gift thaka manu ase koile, poison khila to ulai kena dikhai dibi na. Kunba manu logote jai prarthana kore, apuna to jadu monta kurise. Jadu monta kurise koile kile ula nai? Etu ulabole takat di kena ase to apuni ke? Prarthana kura manu ke? Etu nukuribi koa. Kali rati tak ami khan discuss kurise etu laga. Etu nai koa, hoile bi Bible te likha to, jadu hobi, monta hobi, ki ki dawai sawai khilai kena hoile bi, apuni hi biswas ase koile Jisu napara eku nai. Etu hi likhise. Jadu monta kura manu bi ahibi nai ko nohoi to. Pray kuribi Jisu. Apuna bacha laga opor te jadu monta kuri thakile bi, ki ki kuri thakile bi Jisu apuni laga khun para tai ke dholai dibi. Aru moi apuni laga naam te biswas kuri kena moi witness kuri ase, Lord, you are healer in the name of Jesus. Amen. Tai ke pathai dibi. Oh, hoi jabo eko nohoi. Jisu napare eko nai, apuni jadu hoile bi kile mon dukh kuri ase? Apuni poison khilale bi kile mon dukh kuri ase? Koile to etu manu bi mon dangor hoi kena Jisu log pai. Ami hodai laga sermon te koi thake, Naga Christian change kuribole besi ase. Etu word NBCC to ketia opportunity pabo na etu kobole. Iman rukhi ase. Naga khan laga change kuribole besi ase. Example, ama khan Sangtam Church laga pastor, tai bimar hoi kena ase, serious ase. Example, Sangtam community khan jabo, church worker khan jai kena, tai to serious ase to bimar hoi kena. Prarthana kuribo. Amen kora pichete, ama, apuni na life nai. Apuni naha time te to tai mon dangor thakise to. Bisna te bohi thakile bi tai ekdam mon alag alag bhabi thakibo bi pare. Ketia apuni prarthana kura, amen kura pichete, ama, apuni to. Apuni laga prophecy para hi etu ama mori jai ase to. Bhoi para. Apuni nahile to bachibole thaka. Bhabi sabi. Etu Bible te likha nai to. Kuntu chapter? Ami ke dibi to? Anyone? Dibi to? Ami aji para puribo etu. Hoile bi Bible te koise to. Muria laga manu 3 din hi ase koa manu ke ami to jiwan dhali dia pita Parmeshwar Baba ase. Hoile bi serious ghor te jai kena, bhai, buini, eku nohobo. Jisu apuni logote ase. Kele mon dukh kore? Namoribo. Etu koi dise koile, tai bi, aya, moi iman mon dukh tante. Moi nishina papi maiki logote. Moi nishina iman galti mota logote. Isor laga morom te iman ase neki? Morile bi Jisu logote pap shikar kuribole moka pai. Etu change kuribi ho. 2019, 20, 21, 22 te 3 sal, 4 sal, Naga manu bishi murise. Hache kaba corona kaba. Corona to kiba ekta nishina. Na? Sordi bukang corona ase. Bhoi para bishi manu morai dise. Etu bimar para mon dukh kuri di kena ekjon, ekjon kobo. Corona koile kiba ekta nishina bhabi to ami khan ke na. Hoile bi corona ke nijitibole laga kote likhise? One. Number two te, ami khan jitu mutu bimar hobo, cancer koile, itya bi eneka mon dukh kuri to na? Na, hoi na nohoi? Hoi to na? Cancer ase koile, cancer naparibo Bible te likhise. Jisu pra. Hey. Jemima secretary, ami khan laga finance. Cancer pra deliverance paise to. Cancer pra healing pai kena thaki ase to ami khan logote. Stroke pra healing pai kena thaki ase to. Jisu napara ki ase? Apuni cancer bimar bi hobi, itya amar kokai ase, kidney failure. Kidney failure ase koile muribo nisina bhabi to na. Hoile bi Bible te, apuni he dui bar jonam korile moi naya kidney dibo. Jisu napara kote likhise? Gospel Luke 1:37 says. Sangtam believers khan, manu ke depend nokoribi. Nijor laga mon te depend koribo lage. Moi ki kori ase? Moi prarthana koribo lage. Kile hodai manu khan para moi laga pap shikar kori. Manu para galti kora nohoi, moi galti korise. Nijor laga pap bisaribole shuru hobo. Hoile bi, Christian manu khan ke saile to, bimar, apuni laga bacha bimar hobo. Pastor, moi laga bacha bimar hoise, prarthana kori dibi de. Kiba thakile kobi de. Etiai phone koribo, prayer bi nokora ke je, "Pastor, ki koi ase?" Jisu logot ekilog khomai thaka nishina. Etu galti nohoi. Etu Jisu biya napai. Jisu bishi biya pai to. Apuni to prayer korai nai. Khali utu pastor ke prayer request korise, khali etu hi rukhi thake. Etu aru jawab diya nai koile to, etu pastor to na third class. Hosa. Etu missionary to bishi puthani ase de. Jawab bi nedi. Jisu para nokobi koile ki kobo? Jisu para kobi koa kotha thakile ami khan ghor bisari kena bi ahibo to. Hoile bi Naga khan na, misa misi laga prophesy to huni bole mon bishi ase. Prayer kuribo. Acha, acha, moi pray kuri dibo. Amen kura logote, apuni to na, pap pra ase. Utu kowa wala to eki pra pap na thaka nishina. Kote likhise? Kontu chapter te ase etu? But Bible says, moi pra kobi kowa kotha, dunia manu dhoni hobi, dukhiya hobi, kon ke bi bhoi nakhabi. Kobi. Aro moi pra nukowa laga kotha, moi laga naam nujulabi. Ek din apuni karne etu biya enam likhi kena ase. Etu khan bhal pra janibi. Moi logote bishi manu tu koi de, kile koile moi laga families, Naga manu laga support, channel te sai thaka khan. Bishi manu moi laga juguli kahani koi, Naga khan bishi khushi pai. Phone kuribo, aji bi phone kuri thakibo to etia na, Isor kotha koi ase. Etu manu to putani ase de, phone bi pick nokore. Moi church te khara kuri thaka najane to tai to. Tai to sofa te ase. Kora. Chukli mari bole shuru hoi jabo. Aro pray kuribi de kobo. Acha, ami khan baki narakhi to. Baki rakhile ami khan galti ase. Hoile bi Jisu pra nokobi kowa kotha keneka apuni ke misa misi kobo? Etu karne na, Nangba Konyak pra kam nokora moi pra kurise koi ase to, Naga khan. I'm so excited. Moi pra nokowa kotha moi koise koi kena berai ase to etia. Moi naja jaga te moi jai ase koise to. Moi namanga ke moi mangise, moi laga naam bikri kuri kena dhon hua khan bishi ase Naga khan. Ek din Jisu pra apuni ke judge kuribo. Hosa laga Jisu kam kuribole to asani nohoi de. Hinsai bachi pukhi kena Jisu laga kam kuri. Aru ekdam apuni bimar dukh taklif aha time te bi Jisu ke ekdam bi complain nokuri kena Jisu ke kam kuribo to. Hosa blessing ase. Ekta Isor kam kura manu khan bishi dikha karne etu kobole mon ase. Ekta kahani ase. Nagaland te hosa happen hua. Amar kokai Trimo, ami duijon Arunachal te jaise. Tai laga maiki, moi laga maiki, ami khan charjon couple, couple. Revival te jaise. Etu time te ama ekta ekdam kacha, poisa wala. Tai moi logote look kuri kena tai change hoise. Change hoi kena tai to bishi rich ase, ghor dangor ase. Tai ekla. Baba bi morise. Tai bi moi nishina nokor kuri kena dangor kurise koise. Tai laga kahani. Manu bilak ghor te bohi kena. Tai pra moi ki kowa kotha moi paura nai. Para nai. To, ek din tai bishi biswas kuria karne ami ke phone kurise, "Bhai, ami laga ghor bi khotom hoise, aro moi gari ekta kinise, etu bi prarthana kuribi," kowa para moi koise, "Didi, ami tu Arunachal te ase. Etu karne Nagaland te prayer house te kam kura ama khan bishi ase, atma khan. Tai khan matibi," koisile, tai amar kotha manise. Acha. Duita ama matise, prophesy. Mati kena kha lua sob khilaise. Ghor eman dangor. Tai ekla. Gari eman notun kinise bahar te. Kha lua sob khaise, prarthana kurise. Didi to kneel down kuri pray kurise. Prarthana kuri, tai to serious pra koa ase to didi to. Ami papi maiki dekhise. Ami Isor ke najana manu thakise. Aji etu manu logot log kuri kena moi Jisu ke loise. Moi laga long life mangi dibi. Aro moi etu ghor te, eman dangor ghor te ekla thake. Business woman moi to. Politician maiki ase. Apuni duijon aha karne dhanyabad di ase. Revelation ki paile bi kobi de. Mon hosa laga mon pra didi to. Prophesy to take akha biswas thakia karne koi dise. Tinjon eke logote kneel down kuri kena prarthana kurise. Naga khan to suku bon kura logote prophesy shuru hoi to na. Kneel down kurise to, Riti, che, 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 Riti, Toto. Tai ke, "Memsahab, apni laga ghor te coffin duita ase de," koise na. Madam to iman serious para pray kuri thakise na. Ya. Coffin duita ase koise to na. Ya. Ekta to am laga ase, ekta kun laga ase? Ekbar bhabi sa to. Itu ghor te tai ekla thaki to. Ko pra duita coffin? Ko pra duita baksa thakibo? Itu time pra Isor manu kowa tu ghin lagi jaise tai. Ami tai ke aru convince kuru besi koise, moi ke bi entu mari dise. Nohobo toi bi. Ekjon galti hua karne sob ke effect hoi. Ekjon laga prophesy wrong hua karne sob association ke touch kore. Itu nishina prophesy nokuribi. Itu nishina manu ke bhoi nikhilabi. Prophesy manu khan laga, fasting kuria manu khan laga kotha etu ase. Aji example prarthana kuribo, deacon ekta logote, "Apuni laga life to nai de, nai de," koi dibo. Etu rati te tai bi nokhomai, kowa manu bi nokhomabo aro. Hosa. Tai to hosa ase niki, bhoi pra nokhomai to. Hoile bi apuni to Isor pra bi kowa nai, misa misi koi dia, ami nokobole laga koise ho. Duijon eki ase kowa tu etu ase. Ketia bi eneka laga situation, apuni family, apuni laga jiwan te happen nohobo lage. Moi koi thake Naga khan ke, prarthana kuribole ahe, moi ke chui. Besi manu para koise. Moi maiki ke bi, ami maiki bi online te sai ase to. Ekta prayer center te jaise, amar maiki aru ami khan team. Jai kena fasting kurisile. Maiki to ami ke sabo, face alag hoi jai. Olta moi hi tai ke morom. Ami ke sabo, muk tu, maiki khan dekta kobo. Suku pani hi bucket te, maiki khan to. Moi laga life nai, 3 din hi ase koi dise. Kon manu khushi pabo? 2022 te ase niki? To moi tai ke koise, kele? O to manu pra Nangba Konyak to muri bole ase, 3 din ase, Jisu hosa koi thakile to kowa manu ke blessing dibi. Jodi ami laga komjori thakile, Lord Father God, moi ke life extend kuribi. Moi laga life, moi long life dibi, long life dibi, mangi thakile bi, jiwan to ami bana nohoi to, Jisu banaise. Beta, tai pra, apuni pra nukua kotha koi thakile, Isor tai ke bi khemai dibi. Moi laga prayer tu etia bi etu ase. Hoile bi prophesy logote bhoi nathaka hoise Naga manu khan. Sob manu eneka ase to.